Quindi chiedo cortesemente se potete un po' allargarvi per lasciare lo spazio ai danzatori.